Lamentablemente hay sonidos que no son muy buenos. Cuando hay un cautiverio muy largo, esto es lo que pasa. Sonidos de tristeza. Mira. Y aquí lo dice este usuario. Se me parte el corazón de escuchar esto. Nosotros estamos irrespetando su vida, cuando ella, en el hábitat natural, respeta la vida. No es justo. Es por eso que insisto, puede haber programas de transición de tiempos más cortos, pero no de toda la vida.